صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى وصحبه أجمعين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Yang kita hormati, yang kita muliakan para tokoh agama, para orang tua, para tokoh masyarakat, para hadirin, para hadirat semuanya, yang mudah-mudahan kita semuanya senantiasa selalu dalam keberkahan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, panjang umur, dikuatkan iman, ditambahkan rezeki, dan diwafatkan semua dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, malam ini kita memulai kajian kita di dalam kitab Sabilal Muhtadin yang dikarang oleh Dato Kalampayan. Di dalam kitab ini kita mengambil langsung kepada bab yang pertama, yaitu adalah Kitabut Taharah, kitab tentang menyatakan bersuci. Ini belum lagi cara bersuci, belum lagi lah dengan apa bersuci, belum lagi. Cuma ini hanya kata toharah dulu. Artinya secara garis besar ini adalah pada menyatakan tentang bersuci. Ini masih membahas dulu yang pertama, masalah bersuci dulu. At-taharah, bersuci itu ya, pada lugat, pada secara bahasa, yaitu an-nadhafah wal khulus minal adnas. Bersuci itu secara bahasa ialah suci dan bersih daripada segala daki, sama ada daki itu hissi seperti segala najis, atau maknawi seperti segala aib. Jadi yang ngarannya bersuci secara bahasa itu ialah jenya bersih. Di sini Sidin menulis daki. Daki ini bahasa Bahari. Cuma kalau bahasa boleh dibahasakan tuh najis, gitu. Najis yang hissi atau najis yang maknawi, itu secara garis besar loh.
secara bahasa. Yang namanya bersuci itu ialah suci hissi dan suci maknawi. Bersuci dari nang zahir dan bersuci daripada nang batin. Daki, makanya kan di sini hissi sambetannya seperti segala najis, kayak contoh membasuh tangan karena tai cacak, atau habis mindah banyu bakami jurang, atau habis behira bersuci, atau seumpama menyiram tahi ayam seumpama di pelatar, atau batis takana barang antik kucing seumpama tahi kucing bahasa kita nyihan, membasuh lah namanya, itu namanya yang sejenis hissi lah. Atau maknawi, dan juga bersih daripada mensucikan daripada yang maknawi. Yang maknawi itu segala aib, prasangka, itu maknawi. Jar bahasa kita, wah ini suci zahir, suci batin. Prasangka suci kada mau menyangka kada baik, karena orang menyangka tujuh nyangka kada baik nih, orang tuh minder berdahulu sebelum beparak. Kita umpama bakawan, ulun nyangka buruk nih, batin ulun najis, baik berarti. Artinya sebagian orang mengetahui bahwa yang najis itu hanya zahir, padahal najis itu zahir lawan batin. Ulun nyangka buruk kon betamu karena najisnya batin ulun nih hana jauh-jauh dah. Ulun nih macam-macamnya prasangka buruk lawan sidin nih, saumpama aja lah. Bepandir kada, bersuara kada ulun nih, cuma hati hendak minder nabi jauh. Karena ulun ini udah menyangka buruk berdahulu lawan orang tanpa tahu sebenarnya apa yang terjadi tadi, bujur atau kadanya prasangka tadi kada tahu. Intinya prasangka buruk itu termasuk najis yang atau daki maknawi atau daki batin nang ada di hati tadi. Prasangka banyak kali lagi lain pada prasangka, segala macam penyakit hati ulun baca terus dulu lah. Adapun secara syariat yang namanya bersuci itu ialah innaha rab'u hadasin au izalatu najasin au ma fi ma'nahuma au ala suratihima. Artinya bahwasanya taharah itu yang secara syariat tadi yaitu mengangkatkan hadas atau menghilangkan najis atau barang yang pada makna keduanya atau barang yang atas serupa keduanya. Ini secara syariat. Bila secara syariat inya mengangkat hadas lawan menghilangkan najis. Contohlah mengangkat hadas. Ulun nih baudu leh bersuci berarti tak keluar angin. Ya bahasa kita, bahasa umumnya bakantut, bahasa halusnya memindah angin. Tut jasa umpama ulun mindah angin, berarti ulun ini berhadas ngarannya. Berhadas bukan najis, lupa orang ini ulun ini berhadas. Bila hendak sholat berarti mesti harus berwudu. Itu namanya berhadas. Orang habis laki bini tak keluar air, maka mewajibkan inya untuk mandi wajib. Berarti orang itu berhadas ngarannya, maka wajib mandi. Logiknya secara syariat mengangkatkan hadas berarti dengan cara mandi atau berwudu atau menghilangkan najis kayak membasuh apa nang ada di tubuh atau nang takana rumah kah atau nang takana tubuh lah dulu khususnya. Karena tahi cacak kah, karena tahi apakah tadi menghilangkan najis tadi. Atau barang yang pada makna keduanya, artinya makna sepertinya tadi, atau barang yang seperti keduanya, kayak betayamum kan bila ada banyu, tayamum. Atau barang yang atas rupa keduanya seperti
menyamak kah, lain menyamak masuk angin lain, menyamak kulit seperti kulit bangkai yang najis tadi disamak lalu menjadi suci. Ini bagi orang umum. Bagi orang umum pada syariat inya mengangkat hadas, menghilangkan najis atau sesuatu yang pada seperti keduanya atau seperti gambaran keduanya, itu bagi orang umum. Cuma bagi orang nang mendalam inya kada nang hadas dan najis saja. Bagi orang nang mendalam inya kada syariat aja, inya logatnya pun dipakai. Kenapa logatnya dipakai? Amun orang umum inya nang jahir aja, tapi amun orang nang lebih mendalam inya sampai ke batin. Karena zahirnya inya bersuci, batinnya juga bersuci. Itu secara logat atau syariat. Cuma bila hendak secara umum, ada juga bila hendak lebih mendalam lagi, maka orang yang lebih mendalam tadi syariatnya dipakai, logatnya pun dipakai. Hanya kan orang-orang daki-daki itu kan orang anak sembahyang tuh contoh. Zaman bahari kan siwak ya lah. Wah ini sikat gigi. Kenapa zaman bahari kadada sikat gigi? Berarti sikat gigi itu termasuk bid'ah lah. Artinya bid'ah juga sikat gigi itu. Cuma bid'ah yang baik ya Allah. Karena zaman Nabi kadada sikat gigi. Sikat gigi zaman Nabi ialah siwak. Kenapa? Makanya daki-daki sini dibersih. Makanya sunnah tuh bersiwak anak sembahyang, mensucikan gigi nih, membersih. Karena bila kada bersikat, pas gugur nang takasak di sela-sela gigi, tamakan hukumnya batal salatnya. Atau ada bekas gula batu kan aja berasa. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim, manis-manis diilat masih. Maliki yaumiddin batal. Ada takasak-kasak di gigi. Tahi tali, makanya kan ada di situ apa namanya tuh sunah-sunah dalam baudu, ada kalau membasuh talinga, daki-daki dalam talinga nih. Sunah dalam baudu itu memasukkan banyu ke dalam hidung. Apa tujuannya? Dihembuskan dengan agak kencang sedikit, push. Apa tujuannya? Supaya membersihi karak hidung. Ringan. Beda orang tuh hendak salat dalam keadaan hidung bersih, talinga bersih, gigi bersih, awak bersih, mengangkat takbir tuh lain rasanya lawan orang nang tahi talinga hibak, karak hidung hibak. Nah, artinya bersikat gigi kada juga bersalah. Allahu Akbar, dasar rasa hibak bawaan baban nih. Bujur halus barangnya cuma rasa hibak. Artinya hal-hal yang demikian itu mengganggu ketenangan di dalam beribadah. Nah, orang yang mendalam semuanya dibersihi, zahir dibersihi, pusat ini kan berdaki. Coba habian pusat orang yang bersih lawan pusat yang kada bersih. Rahat mangkat takbir beda rasanya. Menang bedaki ini kayak mulai ada yang mengganggu tuh nah. Kayak mulai ada maharu-haru tuh nah. Kenapa? Karena di setiap yang kotor itu adalah rumahnya syaitan. Rasa kita tuh kayak terganggu-ganggu. Nah tuh daki yang hisi, talinga, ini koko-koko, di bawah-bawah koko. Ini bila koko panjang rawan banyak ada masuk ke bawah sini. Apalagi daki-daki di mata sampai talinga, montong, gigi ini sikat jarang siwak, gantian siwak, sikat gigi. Terus dan daki yang maknawi seperti segala aib, prasangka, ketujuh merendahkan orang, merasa paling tinggi, sombong, dengki, ujub, ria, apa lagi, dendam. Itu semuanya najis yang ada di batin. Najis ini selama ada di batin
Nang di zahir tuh ada kada sah, nang di batin tambahnya kada nyaman. Orang sembahyang tuh hati dendam nyaman lah, Allahu Akbar. Panas bawaannya hati nih. Tangan takbir Allahu Akbar, mengajak, menggenggam, membaca Fatihah muntung. Cuma hati merencanakan hendak menghantam orang. Karena apa sebabnya? Karena najis di batin tadi. Alhamdulillahirrabbilalamin Ar-Rahmanirrahim ya. Hawas kena jurang bila tetamu kok hantam jurang. Apa lagi? Para sangka Alhamdulillahirrabbilalamin Ar-Rahmanirrahim, menyangka buruk lawan Tuhan muntung baca Fatihah. Kenapa Tuhan nih Allah tuhuk dah aku sembahyang kata juga lagi kabul-kabulakan apa nih? Kenapa Tuhan nih kayak ada kayak apa? Macam-macamnya dipedahkan Tuhan. Jadi najis yang zahir lawan najis yang batin. Bagi orang yang mendalam, inya syariatnya dipakai, logatnya dipakai. Ini bawa kuku nih, bawa wudu, rentan bener kada masuk. Banyu, telinga, mata, pelimpitan, hidung, gigi. Teruslah, ini masih kita bersuci. Secara syariat bahwasanya bersuci itu yaitu mengangkat hadas atau menghilangkan najis. Tadi berhadas tahu dah lah. Bakantut orang berhadas, mbah memindah nangganal, bahira aja besi kita. Orang tuh berhadas. Mindah banyu berarti orang tuh berhadas, bersenggama. Habis itu belum mandi orang itu berhadas ngarannya. Atau barang yang pada makna keduanya atau barang yang atas rupa keduanya. Bermula barang yang pada makna keduanya tadi ialah mengangkatkan hadas itu seperti tayamum, itu bila kada ada banyu. Apa lagi nih? Dan barang yang pada menghilangkan najis itu seperti menyamak kulit bangkai. Amunnya hayam mati karena disembelih itu kada bangkai, asal sembelihannya bujur. Nah di sini hewan mati jadi bangkai, kulitnya disamak supaya menjadi suci, lalu diulah orang sepatu, ikat pinggang. Kenapa lagi banyak dompet kulit buaya aja banyak lagi. Tapi itu disamak jalannya tadi supaya disucikan. Menyamak kulit bangkai. Dan daripada rupanya tadi juga tuak juga dan juga jadi cuka daripada tuak dengan sendirinya. Dia bahasa kita serupanya tadi khamar nih kalau dalam bahasa Arab, dia bahasa kita napalah tuak-tuak tuh napa bahasa kita? Anggur kah? Atau minuman nang Malaga kah? Ya sejenis topi miring. Malaga lah sejenisnya tuak kayak itu. Bisanya menjadi suci kapan? Ini contoh serupanya tadilah, kapan yang menjadi suci? Apabila tuak itu dibiarkan, kemudian inya berubah dengan sendirinya menjadi cuka, maka hukumnya suci. Cuka tadi boleh dimakan. Tapi semasa inya tuh masih tuak, berjenis tuak, masih hukumnya najis. Bila dia makan dengan sendirinya, kemudian ia berubah menjadi suci, berubah menjadi cuka, maka hukumnya suci, boleh dimakan dengan syarat tuak tadi jangan dicampuri sesuatu apapun. Seumpama dibuat zat kimia supaya lakas jadi cuka, kada boleh. Bila dibuat zat kimia supaya lakas menjadi cuka, maka itu hukumnya tetap najis. Yang di sini adalah berubah dengan sendirinya. Kalau kita simpan Malaga bertahun-tahun di rumah, betubat kan kita minum lagi kanang-kanangan tandak di lemari, tak buka tutupnya, kalawasan jadi cuka dah.
boleh makanya menjadi suci apabila sudah menjadi cuka. Nabi ketujuh bang, cuka atau nikmal idam, jar Nabi sepaling nyamannya lauk itu adalah cuka. Sidin memuji cuka. Dan barang yang atas rupa mengangkatkan hadis itu seperti segala mandi sunnah dan memperbaharui wudu dan basuh yang kedua dan yang ketiga pada wudu mandi. Wudu itu kalau basuhan pertama itu wajib, basuhan kedua ketiga itu hukumnya sunnah. Kalau yang umpama berwudu kada cukup banyu, cukup sekali membasuh sekali-sekali aja kada apa-apa, karena basuhan yang wajib itu adalah basuhan yang pertama, yang kedua ketiga itu hukumnya sunnah. Dan basuh yang kedua dan yang ketiga pada wudu dan mandi dan barang yang atas rupa menghilangkan najis itu seperti yang kedua dan yang ketiga pada menghilangkan najis, yakni kemudian daripada suci tempat dengan basuh yang pertama pada najasah yang lain daripada yang mughaladzah. Maksudnya kayak ini. Seumpama ini contoh serupa kayak tahi kucing ada di pelatar. Selain daripada najis mughaladzah, kan najis itu kan ada tiga lah. Najis kecil, najis tengah, lawan najis besar. Salah membasuh tahi kucing, kami anak, apa lagi tahi ayam. Nah itu termasuk bagian daripada serupa lah daripada menghilangkan najis selain daripada najis mughaladzah. Bila najis mughaladzah itu barang antik, ulun sambut barang antik lah karena ulun kereta pital biasanya betahe barang antik, anjing atau babi atau salah satu perkawinan daripada keduanya, maka itu najisnya najis mughaladzah. Cara membasuhnya itu berbeda. 7 kali siraman, 1 kali menyiramnya dicampur lawan air tanah. Kada sama lawan najis tahi kucing, barang antik kucing atau barang antik kambing atau barang antik ayam lawan lain-lainnya. Ini contoh-contoh aja dulu ulun baca. Tapi karena bab tentang bersucinya karena ditatakannya semuanya di sini. Ketahuilah olehmu bahwasanya tatkala adalah segala hukum syariat itu ta'alluq atau berkaitan. Ta'alluq bahasa Arab. Bahasa Indonesianya berhubungan, ada hubungan, ada kaitan. Bahwasanya ketahui olehmu bahwasanya tatkala adalah segala hukum syariat itu ada kaitan atau ada hubungan dengan 4 perkara, yaitu ibadah dan muamalah dan munakahah dan jinayat, maka berlakulah adat segala imam kita Syafi'iyah pada menjadikan kitab fikih mereka itu atas 4 bagian. Jadi fikih nih umum lawan nama dalam. Fikih nih secara keseluruhan tabagi 4 bagian. Ini dijelaskan lo di sini. Kenapa fikih ini jadi 4 bagian dulu? Karena disebutkan di sini. Ulun bagamat nih nerangakan supaya ada apa ya? Supaya artinya apa sih tujuan belajar fikih itu apa kayak itu nah. Maksud dari fikih itu apa? Jadi fikih ini ada 4 bagian. Dari 100, jika ibarat 100 lah, 100 saparampat tuh bab ibadah. Saparapat itu bab muamalah. Saparapatnya itu bab munakahah. Saparapatnya itu bab jinayat. Bahasa Arabnya, bahasa Indonesianya kayak ini. Saparapatnya itu bab ibadah. Saparapat kedua bab muamalah. Muamalah itu berhubungan, tentang kita berhubungan dalam arti jual beli, sewa menyewa, kontrak mengontrak, ya kalah. Muamalah lah intinya, tentang antara manusia dengan manusia.
Yang ketiga munakahah, seperempat ketiga munakahah. Munakahah nih nikah. Dan yang berkaitan dengan nikah, cerai, nikah, cerai, zihar tuh menyerupakan bini kita dengan kuitan. Kenapa lagi di situ? Dari nikah wali harus ada laki-laki dan pihak perempuan, ada saksi, itu bab-bab dari munakahah semuanya. Terus yang keempat, saparapat yang keempat adalah bab jinayat. Jinayat ini artinya kayak sejenis hukuman. Bila bakalahi dalam hukum Islam, ini hukumannya. Bila maling, ini hukumannya. Bila berzina, dirajam hukumannya. Nah ini makanya kalau wadah kita kadada bang. Cuma di Saudi Arabia, di Jeddah itu ada namanya masjid qisas. Qisas itu pembalasan, hukuman. Jadi setiap hari Jumat biasanya di situ banyak yang menonton di kisas ditampayakan di tengah orang. Bilanya menyuntan, biasanya tangannya tuh ditarik dulu di sini. Ini kan ada persendian. Nah tuh ditarik. Sebelum dikisas tuh caranya ditarik, kerak ditarik sampai longgar tabuka daging nih. Hanyar ditatak. Tuh bila sekali mencuntan. Bila 2 kali di siko sini ditarik, tarik, potong pulang. Bila 3 kali nyuntan, sini ditarik. Itu semua dalam bab jinayat. Tarik, potong sini. Makanya banyak di Saudi itu bila ada orang nang bukan bawaan asal dari lahir, hilang tangan karena dikisas, banyak nang minta-minta atau apa tuh hilang tangan, hilang betis tuh, hilang kedua tangan tuh ada lagi, itu biasanya sabab menyuntan tuh. Maling sandal kah di Masjidil Haram, duit orang kan aja berjalan ambil diambili. Bila sudah 3 kali sini masih nyuntan, sini pulang potong, tarik pulang, sakit ditarik tuh men, tarik hanyar disayat. Itu perlakuannya semuanya pelaksanaannya di masjid Qisas di Jeddah. Bila biasanya sampai kadernya tak Makkah ya, kalau lawas begini di Makkah anak melihat ke situ kawa dirajam, nang dipotong leher di situ semuanya. Nah itu masuknya di dalam bab jinayat. Artinya hukum tentang hukum-hukuman. Lalu saparapat tambah saparapat menjadi setengah. Tambah saparapat menjadi 75, tambah saparapat menjadi 100. Jadi fikih itu dibagi kepada ibadah, muamalah, munakahah, lawan jinayat. Ibadah harus bersuci, muamalah harus suci, munakahah pensucian juga semuanya, jinayat suci, ibadah suci, muamalah suci. Di mana sucinya muamalah? Contoh bab jual beli. Bila batu tukar atau membeli sesuatu tanpa ada akad pada pembelian barang yang dibeli tadi, maka hukumnya belum halal pada agamanya. Berarti kalau sudah belum halal pada agamanya, maka kada apa aja orang berarti haram, berarti najis ya Allah, najis secara hakikat. Nah maka dari itu kayak apa supaya suci muamalah tadi? Lalu bila menukar makanan memakai akad ya Allah, la yasihul la yasihul bai'u illa bil aqdi. Tidak sah kepemilikan seseorang dalam jual beli itu dalam bab muamalat kecuali dengan adanya akad. Tukarlah, kujual lah, supaya ada sah antar kepemilikan tadi. Itu juga termasuk bagian bab muamalah yang bersuci tadi. Artinya suci di dalam muamalah, suci dalam munakahah, suci supaya yang keempat suci juga di dalam jinayat tadi. Dalam artian fikih tadi kayak apa cara muamalah yang benar, kayak apa munakahah yang benar, kayak apa jinayat tadi yang dihindari tadi. Dan terus dulu lah, ini panjang sini ada uraian Imam Syafi'i di sini. Imam kita Syafi'iyah pada menjadikan kitab fikih mereka itu atas 4 bagian, 4 rubu, bahasa Arab rubu nih.
Bahasa kitanya ampat parapat. Maka rubu yang pertama, saparapat yang pertama adalah kitab ibadat, dan rubu yang kedua adalah kitab muamalat, dan rubu yang ketiga adalah kitab munakahat, dan rubu yang keempat adalah kitab jinayat. Bermula hikmah yang demikian itu karena bahwasanya Allah Ta'ala menjadikan ia pada segala manusia itu empat kuat. Pertama kuat nadhifah, yakni kuat idrak dan akal. Kedua kuat syahwiyat, kuat syahwat batiniah, yakni kuat keinginan parut kepada makan dan minum. Ketiga kuat syahwiyah farjiyah, yakni kuat keinginan faraj atau kalamin kepada wati berhubungan dan barang sebagainya. Keempat kuat ghadbiyah, yaitu kuat amarah yang jadi daripadanya perbuatan dan berbunuh-bunuhan dan barang sebagainya, dan adalah faidah menyuruhkan segala pesuruh kepada segala manusia itu memperbaiki hal mereka itu pada pekerjaan yang empat, dunia dan akhirat. Jadi jadinya kayak ini, kenapa manusia tuh di dalam kitab fikih tadi dijadikan empat macam? Pertama ibadat, kedua muamalat, ketiga munakahat, keempat jinayat. Karena jari Imam Syafi'i disebabkan pada empat macam ada diri manusia itu yang kuat pada dirinya. Jadi semuanya ini ada berdasarkan dalil. Satunya, pertama karena kuat nadhifah, kebersihan, kesucian, maka fikih yang pertama dijadikan ibadat. Kan manusia ini kan suci lah. Kita dari, contoh nih sejarah sedikit, kita dari abah kita dari kai kita dari Adam dari tanah dari air dari angin dari api dari nur. Asalnya suci. Karena suci makanya ini disuruh untuk ibadah. Mau ibadah sosial atau ibadah ritual kayak salat 5 waktu dan yang lain-lain. Dalilnya wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk ibadah. Karena suci manusia nih, maka bab fikih pertama dijadikan untuk beribadah. Kita dari Adam dari tanah sumber kehidupan, tanah tempat kehidupan, air sumber kehidupan, angin adanya kehidupan, api cahaya kehidupan. Api dari nur, suci loh. Nur dari nurnya Allah Ta'ala. Ya kalau kayak itu kalau rasanya nur itu dari nurnya Allah Ta'ala, suci lah. Maka dijadikan pertama bab ibadah. 2, dijadikannya bab muamalah karena sebab pada diri manusia itu. Yang kedua adalah kuatnya syahwiyah batiniyah, syahwat batin, syahwiyah bataniyah, urusan parut, kuat syahwat parut. Kita bertukar atau berjualan, berdagang, tujuannya gesan apa? Parut, supaya halal, suci. Siwa menyiwakan rumah kontrakan atau rumah bidakan, hasilnya gesan apa tujuannya? Parut seorang, parut anak, parut bini. Ya kalau terus dagang, begawi seumpama. Kayak apa begawi muamalah lawan orang? Seumpama kita begawi 4 orang, kada boleh membunguli orang. Ya kalau muamalah supaya suci ya kalau kada boleh menyuntan duit orang dalam, kada boleh menyimpan duit dagangan, kada boleh makal dalam begawi. Ya kalau muamalah namanya kita begawi bang, masih muamalah dengan orang. Kita begawi lalu dapat
gaji. Ketika kita begawi lawan orang, seumpama betukang dari pagi istirahat jam 12 istirahat, jam 2 anyar begawi lagi sampai jam 5 sore. Saya itu jatahnya begawi. Begawi pagi turun. Boleh lambat. Karena bila udah jam 12 istirahat boleh lambat, jam 3 hanya pulang begawi. Berarti tamakan hak orang. Berarti muamalahnya kada suci. Lalu karena manusia inya begawi tadi itu tujuannya untuk parut, maka karena kuatnya keinginan untuk parut tadi dijadikanlah yang kedua tadi bab muamalah di dalam fikih, supaya muamalahnya tadi suci dan hasilnya nang dimakan tadi pun juga menjadi suci pada nang dimakan tadi. Jadi sesuai semuanya nah ada nih diterangkan. Terus dijadikannya bab munakahah, bab bagian seperempat yang ketiga daripada ilmu fikih tadi. Kenapa ajar Imam Syafi'i? Karena ada kuatnya syahwiyah parjiyah, syahwat parji, kalamin, lakian kabinian kuat lo syahwat urusan itu. Makanya bila udah urusan kayak itu kan Nabi Adam menjadi surga waktu saurangan mencari meminta lawan Tuhan kita kalau waktu Nabi Adam sorangan di surga aja Nabi Adam. Keindahan di surga banyak dah. Makanan banyak, pepohonan indah-indah, taman-taman indah. Cuma tetap kurang. Di mana kurangnya? Kawan hidup tadi. Lalu kan kisahnya meminta kalau kepada Tuhan. Akhirnya dijadikan Hawa. Syahwat parjiyah katanya. Lalu karena sebab keinginan syahwat tadi itu tinggi pada diri manusia, maka dijadikanlah yang bab ketiga namanya bab munakahah. Kayak Pak supaya bakawan tadi bujur. Caranya nikah, ada akadnya, ada walinya, ada syarat pasangannya. Amun nikah lakian pada lakian kada masuk syarat. Ya Allah. Syaratnya ada lelaki, ada bibini, ada walinya. Lalu kayak apa munakahah yang bersih, yang suci, yang benar, yang diajarkan oleh agamanya. Lalu bab ketiga itu dijadikan karena sebab syahwat parjiyah. Ini masih tentang kesucian lah, belum lagi cara bersuci belum. Imam Syafi'i. Terus dan dijadikannya yang keempat tadi bagian daripada bab fikih tadi ialah jinayat tentang hukum-hukuman. Kenapa? Karena sebab tabiat daripada sifat manusia tadi ada sifat nang keempat yaitu kuatnya ghadbiyah, amarah. Mun kada amarah orang kada bakal lahi ya Allah. Mun kada bakal lahi orang kada dihukum. Karena amarah. Lalu dijadikannya adanya hukuman. Jadi pertama bab ibadah. Ibadah ini kena mencakup pertama dari sholat sampai puasa, zakat sampai haji. Sholat, kematian, puasa, zakat lawan haji. Habis itu sampai situ aja bab ibadah. Masuk bab muamalah, jual beli, sewa menyewa, kontrak mengontrak, apalagi di situ. Sampai kena babnya semuanya. Masuk ke bab ketiga munakahah, kawin, akad nikah, cerai, apalagi talak di situ, zihar, macam-macam. Masuk ke bab 4, ke bab jinayat. Imam Syafi'i menjelaskan disebabkannya 4 macam tadi karena sebab ada kuatnya 4 perkara pada manusia. Yang pertama kuatnya nazifah, kesucian tadi, dan kedua kuatnya syahwat parut, yang ketiga kuat syahwatnya syahwat kelamin, yang keempat kuatnya amarah pada diri manusia tadi. Nah itu sebabnya kesucian. Kira orang belajar fikih itu kada ada sebabnya. Orang mun kada ada sebab kada mau ada akan hukum. Tentunya ada hukum, ada tata cara, ada karama karena sebab ada sebabnya. Supaya suci semuanya jalannya kayak apa? Karena kita ini datang dari nang suci, Pang. Ya Allah. Otomatis bulik kepada yang maha suci, kada mungkin kita bulik kepada yang maha suci itu dalam keadaan
najis. Ya Allah, tentunya apabila kita hendak suci pasti mengetahui tata cara ilmunya kayak apa bersuci tadi, maupun maknawi ataupun hissi. Sedikit lagi tang 11 nah. Sedikit lagi, kada sampai kita masuk ke babnya, belum kada masuk lagi. Dan didahulukan oleh segala imam kita Syafi'iyah akan rubu' ya ibadat. Seperempat bagian ibadah pertama dari fikih tadi, kenapa? Karena mulianya sebab ta'aluknya kepada Allah Ta'ala. Nah ya tadi sudah kisahnya. Sebab ada hubungan kaitannya tadi, asal penciptaan kita dari nurnya Allah Ta'ala. Dan diiringi oleh mereka itu akan rubu' ibadat dengan rubu' atau seperempat daripada muamalat, karena sangat hajatnya segala manusia kepadanya muamalah tadi. Mun kada begawi, kada ada jual beli, kada ada sewa menyewa, kada ada begawi menggawi, kerja mempekerjakan, kada benyala dapur jurang, dapur kada benyala, lalu kada beisi parut. Dan diiringi oleh mereka itu akan rubu' seperempat muamalat yang ketiga, yaitu rubu' munakahat, karena terkurang hajat segala manusia daripada barang yang dahulunya terkurung, bukan terkurang. Rubu' manahat, kenapa? Karena terkurungnya hajat segala manusia kepadanya. Manusia itu ketika syahwat tinggi, kawin belum. Tinggi lo hajat. Tak duduk pikiran apabila kawin. Maka syahwat parjiah ini kalamin dia berbahasa. Syahwatnya tuh bila sudah naik 2/3 akal tuh hilang. Kada kau berpikir lagi. Orang kehendakan kawin tuh pandiri kada masuk. Kenapa? Makanya itu sangat karena terkurungnya hajat tadi, bang, hajat tadi tak tahan. Bila sudah naik akal aja naik. Bila sudah nafsu naik, kita tuh melihat binian bungas. Naik nafsu. Pandiri ya nyambung lagi 2/3 akal tuh udah lagi dah gana kayak itu. Lalu hajat lah kita tinggal kayak apa mikir nih nang belum kawin nih. Anjir, nang sudah kawin umpanya umanya jauh, umanya itu gana umanya nih mah apabila bulik karena hajat tadi pak, karena sebab terkurungnya hajat. Jer di sini ditulis hajatnya tak kurang tuh pinan dua kita lah. Hajatnya tuh sama aja bertahan manusia hajatnya itu. Kada ada bedanya. Nah lalu karena terkurungnya hajat tadi, lalu dijadikannya bab yang ketiga munakahah, adanya nikah, lalu hajat tadi kabul ya Allah. Nah, dan diiringi oleh mereka itu akan rubu' nang keempat munakahat, diiringi oleh mereka itu akan rubu' munakahat tadi dengan rubu' yang keempat ialah seperempat jinayat tadi. Bab yang keempat jinayat tadi karena sedikit wokoknya dengan nisbat dengan barang yang dahulunya. Sebabnya ya amun kada dijadikan jakai berperibahasa tadi lah bahasa kitanya nih, ini bahasa Melayu bari jakai berbahasa kitanya, amunnya manusia atau kada dijadikan jinayat hukum tadi, kada mau berpikir, kada mau ampih daripada marahnya tadi, haur bakalah hijat terus didikitnya nyarik bakalahi, didikitnya nyarik bakalahi, terus mun kada dijadikan itu bisa bemaling terus.
bisa bunuh membunuh dan nang lain-lain. Dijadikan itu karena nisbat dengan barang yang dahulunya, artinya dengan tabiat, karena sebab dijadikan tadi supaya manusia tadi itu adalah rasa takutan dan mengurangi akan tabiat nang ada tadi. Dan didahulukan oleh mereka itu pada rubu ibadat yang pertama itu akan kitab yang pertama bunyinya adalah tentang salat, kemudian maka kitab zakat, kemudian tentang puasa, kemudian haji, karena mengamalkan hadis yang sahih lagi masyhur, bunyal Islam ala khamsin, diperbuati atau dipondasikan, diperbuati Islam itu atas 5 perkara. Jadi di sininya dibahas, kadulun baca, kalau langsung aja jelaskan. Dalam fikih ini kadang menjelaskan masalah syahadat. Sedangkan pondasi Islam itu ada 5. Syahadatu an la ilaha illallah, syahadatu anna muhammadar, persaksian, salat, zakat, puasa, lawan haji. Kenapa jadinya dimulai daripada kitab salat, sedangkan syahadat pondasi Islam tadi itu ditinggal? Ujar pengarang kitab, karena bahwasanya tentang syahadat itu kitabnya mustakbal yang akan datang ditunggalkan, artinya penjelasannya sendiri itu tentang ketuhanan. Kemudian kenapa jadi mustakbal? Karena ini disendirikan. Sebelum bersyahadat itu kan artinya belajar sifat 20, kayak apa itu Tuhan, sifat Tuhan, asma Tuhan, zat Tuhan, af'al Tuhan, sampai inya betul-betul bisa menyaksikan. Maka itu kitabnya tersendiri. Lalu jadinya dibuatlah fikih ini dimulai dari bab salat, zakat, puasa, haji. Sedangkan syahadat tersendiri. Maka dari itu wajib bagi setiap manusia itu hukumnya menuntut ilmu itu 3 macam. Pertama tauhid, agar syahadatnya bujur pada penyaksian, bujur pada kelakuan, bujur pada perkataan. Kedua, ilmu fikih supaya tata cara ibadahnya bujur. Ketiga, ilmu tasawuf, kayak apa pembersihan hatinya dan adab tata hatinya kepada Allah Ta'ala. Wajib 3 nih, yang lainnya ada wajib. Ilmu menghitung bulan, ilmu bisa menghitung palak kawin, ilmu apa lagi? Ilmu hadis. Itu hanya fardu kifayah aja, artinya dalam arti cukup satu nang bisa, nang lain kada jadi masalah. Tapi yang 3 ini wajib bagi setiap manusia. Tauhid, fikih lawan tasawuf. Karena dipondasikan Islam itu atas 5 perkara. Nah, jadi itu bang sebabnya. Nah, ini yang terakhir, ini 2 kali terakhir benaran. Mbah ini kita membaca 2 salamat. Jadi di sini jadinya dimulailah fikih itu dengan bab ibadah, dan ibadah itu dimulai dengan tentang kitab penjelasan bersuci taharah. Memulai mereka itu akan kitab salat dengan taharah karena hadis Hakim dan lainnya menyatakan pernah menyampaikan hadis Nabi yang berbunyi miftahus shalah at-tuhur, kuncinya salat itu adalah bersuci. Bagaimana bersuci? Nanti kita sambung sampai kadarnya bulan nang akan datang. Mun sampat maksudnya tuh mun kada masuk Ramadan. Bila masuk Ramadan kada jadi, bila masuk belum sampat Ramadan lanjut tetap pengajiannya. Masih kawa gitu nah. Bila sampat. Tergantung mah nanti, semuanya nanti dilihat ada pengumuman kok nantilah. Nah, jadi itu tujuannya. Oh, ulun waktu membaca kan jadi paham. Oh,
kayak nikah jadi sabab aku dijadikan beribadah. Kenapa? Aku nih memang asalnya beta'aluk lawan Tuhan ada. Asalku suci. Maka aku nih disuruh menggawi nang suci-suci beribadah lawan Tuhan. Kayak ini kan yang kedua. Aku dijadikannya bab muamalah. Ulun dulu pernah membuka bab muamalah ini. Khusus bab muamalah, pernah ngajar di pesantren, pernah juga membuka di umum fikih khusus muamalah. Rame, banyak nambah takun. Kayak apa hukumnya anu guru, kayak apa anu guru, kayak apa anu guru. Wah, rame bang. Samarinda dulu. Karena langgarnya direnovasi, empihannya lu istirahat aja lah. Karena langgar orang bang waktu itu. Lalu di sini kita tahu, dijadikan bab muamalah karena memang itu sabab gawian kita sehari-hari, Pak. Sabab datangnya rajaki. Wa atainahu min kulli syai'in sababa. Kami jadikan segala sesuatu itu ada sababnya. Datang duit sabab begawi, ya Allah. Datang duit sabab bakabun. Datang duit sabab mambil lupa, macam-macam beternak. Diadanya jadi bab muamalah. Jadinya ada nang ketiga munakahah. Kenapa jadi ada bab nikah dipikir? Karena manusia ini sangat berhajat kepada itu tadi, hajat nang terkurung. Makanya jar nentuha kita rencana kalau bilanya hendak nikah digaya sidin lo kok izin parak udah berbuka puasa. Kenapa jadi berbuka puasa? Karena sebabnya hajat terkurung. Bila ada yang hendak buka puasa digayain lah parak udah berbuka puasa. Hajat tadi terkurung. Ketika sampai nikah, Allahumma lakas sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu ya Allah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sekalinya urusan nang itu Allahumma lakas sumtu tadi. Marasnya tak kurang, tahan puasanya. Puasanya kada sebulan, mungkin 2 tahun 3 tahun dan tak kurang puasa. Apabila berbuka, jadinya bersuara apabila berbuka. Karena tak kurang hajat tadi dan karena hajat tak kurang tadi dijadikanlah bab yang ketiga bab munakahah. Paham. Nang keempat, sababnya sifat manusia tadi nang amarah, pangalahian, sedikit nama antam. Sedikit ketujuh baju cuntan, ampun orang begawi ketujuh ma'akal, ampun orang mengambil kada bapadah, macam-macam. Lalu dijadikanlah Tuhan tadi menjadikan hukum tadi lewat jika para utusan nabinya tadi dan diwaris oleh para ulamanya dengan adanya bab nang keempat jinayat. Itu kah? Lalu bab suci fikih tadi terdiri pada ibadah. Ibadah terdiri yang pertama dari taharah bersuci itu dengan air. Allah berfirman wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Kami turunkan dari langit itu air yang suci lagi mensucikan. Lalu kena bulan depan air itu ada berapa macam? Air yang dari langit turun dari langit dan air yang keluar dari bumi, yang mana nang boleh dibawa bersuci, mana nang tarkana najis, mana nang mustakmal nang pernah dipakai bersuci tadi, mana nang makruh. Nah semuanya ada hukumnya, kada asal-asalan di dalam ibadah tadi. Nah sampai sini dulu sabab-sababnya anyar ya Allah, belum anunya lagi. Kada nyorong soal lah karena babnya belum masuk. Yang babnya sudah masuk pada karena siapa anda usul aja. Biasanya dalam fikih ini banyak pertanyaan. Rame bang, dalam fikih ini banyak pertanyaan. Guru cer, bau dulun banyu panas boleh lah cer. Dematiul nasalikam hakona. Boleh lah, boleh jalan. Ada bang orang betakon guru jar, bodon baju panas belilah, boleh jalan. Tapi makruh. Kenapa? Karena air panas ini air musyammas namanya, air yang dipanaskan di bawah terik matahari. Air panas ini hukumnya suci lagi mensucikan, tapi makruh dipakai. Mun hakon hangit muha ko boy ya Allah.
Ini macam-macam. Guru jar adalah air es panas. Nah itu julun Yamdani. Ini malah lain. Ada juga betakon kayak itu dulu. Guru adalah air es panas jar. Julun piannya udah menyambet es. Ngaran es itu pasti dingin. Mungkin wah panas. Ada ngaran air es itu panas. Aneh-aneh aja pertanyaannya. Cuma itulah semuanya artinya. Sabab ini tadi kita akhirnya tahu pikir tadi kayak inilah. Nggih. Sampai sini dulu kita lah. Kita membaca doa salamat dulu beritaan. Ala hadini wa likulli niyatin shalih al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aktubis salamata wa sihhata wal afwa wal afiyah wal mu'afat lana wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat, khususan li hadhil makan majlis berkat jaya Abah Mama birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma tawil a'marana wa sahih ajsadana wa balligh muradana waqdi hawaijana wal tub bina ya Allah, wal tub bina ya Allah, wal tub bina ya Allah, waj'alna ya Allah minas su'adail maqbulin wa la taj'alna Allahumma ya Rabb minal asyiya'il mardudin. Allahumma ya Allahumma bihaqqil Fatihah wa sirril Fatihah wa karamatil Fatihah ya farijal ham wa ya kashifal gham ya man li 'abdihi yaghfir wa yarham. Allahumma ya dafi'al bala ya Allah, ya dafi'al bala ya Rahman, wa ya dafi'al bala ya Rahim. Allahumma adfa'anna al-ghala wal bala wal waba wal fahsya wal munkar was suyuf al mukhtalifata wasyada'id wal mihan ma dhahara minha wa ma batan min baladina hadha khassah wa min sa'iril buldanil muslimina 'ammah innaka 'ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad Walatullahi malahat kawakib ala hamad khairi marakiban najari hadamati surah bizmil habaib.